Обрані депутати нового скликання Одеської обласної ради готуються до першої сесії. Оновлений склад регіонального парламенту збереться наймовірніше не раніше початку грудня. Наразі тривають кулуарні переговорні процеси. На порядку денному – обрання президії. За інформацією ЗМІ, на посаду голови облради претендують «Слуга народу» Григорій Діденко та чинний перший заступник керівника – представник опозиційної платформи «За життя» Вадим Шкарівський. На користь Шкарівського говорить той факт, що саме ОПЗЖ здобула найбільшу кількість мандатів на виборах – 24 з 84. Однозначно на первом плане будут, по крайней мере, в ближайший месяц политические вопросы. С другой стороны, конечно, политические накалы немножко будут снивелированы и смещены из-за того, что у нас сессия оттягивается. Это означает, что идут переговорные процессы. А это значит, что после первой установочной сессии могут политические вопросы отойти и на второй план. То есть основные переговоры могут пройти вне рамок областной сессии. Ну и вообще политические альянсы, конечно же, будут доминировать наверняка в ближайший месяц. Після вирішення всіх політичних питань перед оновленою облрадою постануть господарчі виклики. Головний – боротьба з пандемією в умовах фінансової нестабільності. На думку обраних депутатів, не слід очікувати на конкретну допомогу від нещодавно створеної Одеської районної ради. Ніхто поки що не пояснив, чим будуть займатися районні ради. Їх в області 7. Вы не найдете ни одного человека в Одесской области, по крайней мере, который четко понимает ни их функционал, ни их полномочия. Не будут они де-факто, не де-юра, или не будут. На сей счет еще есть очень много разных точек зрения от того, что это будут советы фактически, ну, надсоветы, назовем это так, или это вообще будет фикция просто на бумажке. Поживем, увидим. На самом деле, ну, в чем отличие нынешней власти от всех предыдущих, что ее действия посчитать просто невозможно.